Hérna er útsýnið að efstu hæðinni hjá okkur. Yfir Dubaiinn. Hérna yfir víkina. Hérna eru bátarnir að sigla. Ferðamenn. Og hérna fyrir neðan eru þeir að ferma og afferma alls konar vörur frá nágrannalöndunum. Allt gert á höndunum. Þannig að í fjarska er það sem kallaði miðbærinn, það sem all háið sín eru og stóri turninn. Það ekki svo langt, sko, 4-5 kílómetrar. Nú sjá við hérna áttina út Vogin eða The Creek. Já, þetta er gamli bærinn hérna fyrir utan. Hérna liggur maður í sólbaði og eða aðra liggur á barnum bara. Nú fer svo í kæli sig í sundleginu þessa milli. Hérna. Hún ágætlega köld þessi laug. Fínasta útsýni hérna á þessum. Já, okkur. Við erum með svipað útsýni bara út gluggana á herbygginu okkar. Ég hef þú gott að þetta summa þetta eitthvað. Hvað sést eiginlega?